By'ukuri muri CNDD-FDD hamaze gukorwa vyinshi kandi habandanya hakorwa vyinshi mu gutegura urwaruka rw'igihugu, mu gutegura urwaruka rwa Afurika, ndetse no mu gutegurira urwaruka turamurira isi yose. Ivyo ndabivuga kubera iki? Iyo imbonerakure iteguwe neza, irungikwa mu gihugu, ndetse irungikwa no mu mahanga. Akarorero naka kari iruhande yanje, mwavyumvise. Vy'ukuri uyu ni umusaruro w'inyigisho zitangwa na CNDD-FDD. Ariko kandi mu nkundire dusubire tumukeze nk'uko nawe nyene yabitubariye. Biraremesha urwaruka. Akabirya gahambaye n'akahe? Nuko mu mugambwe CNDD-FDD haratunganywa inyigisho, ndetse hariho ishure ry'akarangamutima. Ugerageje kuraba ivyigwa vyo mu ishure ry'akarangamutima mu mugambwe CNDD-FDD, biraba igice kinini urwaruka. Urwaruka rurigishwa ibijanye n'akahise k'igihugu. Kwigisha akahise k'igihugu biba bigamije kurabira hamwe amarangamutima y'abasokuru kugira urwaruka rubandanye ruhonyora mu makanda. Ako novuga ko ari akabirya mu vyigwa vyama bitangwa ku munsi ku munsi. Hariho ivyigwa bijanye no gukomeza akarangamutima ko gukunda igihugu, hariho ivyigwa bijanye n'ivyo kubumbatira amahoro n'umutekano. Ico kirahambaye. Ivyo rero bitangwa ku munsi ku munsi. Naho rero muza mubona iyo hatunganije, babivuze, uwaduteguriye icigwa yabivuze ati, uyu munsi habaye amatora, murabona inyifato yo gwaruka. Biva muri ivyo vyigwa. Ndetse rero akabirya kadasanzwe, hariho n'umugambi witwa Turerere Uburundi. Umugambi Turerere Uburundi ni umugambi utegura urwaruka ku rugero rudasanzwe. Ivyigwa birahari. Novuga yuko rero muri make uku kwama hafi urwaruka, gutunganya ivyigwa kugwaruka, ni ikintu kidahambaye gituma umwana umurera kuva akiri muto gushika umuramure. Ibindi vyashikirijwe mu cigwa catanzwe. Guha agaciro urwaruka mu kurushira mu nzego zifata ingingo, ivyo ni kidasanzwe gituma indero yiyongera, kuko umuntu aragira icyo asonera, arumva ko yabaye umuvyeyi. Twebwe urwaruka rwa CNDD-FDD, wiyumva ko uri umuvyeyi hakiri kare. Turigishwa ko tubwirizwa kurera abandi abari inyuma zacu. Hariho urukurikirane, hariho abo twita ibiswi vy'inkona, urwaruka rw'imbonerakure ruri munsi y'imyaka 18, rukaba ruriko ruregwa n'imbonerakure, gutyo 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 gutyo. Novuga yuko ari umugozi udacika wamaze kubakwa utuma tuguma duhagaze neza. Ikindi nohereza ko gihambaye gituma twisanga imbonerakure tuguma tubumbatiriye amahoro n'umutekano, tuguma turi kumwe n'urundi rwaruka, ni iki bamaze kuvuga kijanye no kuja mu bikorwa vy'iterambere, amakoperative. Iyo abantu basangiye ikivi, bagasangira umwimbu, kenshi barasangira no kubumbatira amahoro n'umutekano. Kenshi barazibira kugira bakingire izo nyungu bahuriyeko. Naho rero uyu munsi usanga hariho amashirahamwe yo kwiteza imbere ahurikiyemwo imbonerakure n'urundi rwaruka.